Vei keda na veiwekani, luve ni Kalou, tou sema rawa mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, sa ka levu na vakavinavinaka vua na Kalou. Rawa ni da marautaka tiko na noda mai veisemati ena vatavata ni veiqaravi oqo. Kidavaka tiko na itaukei ni bula, na itaukei ni lotu, vata kei na vei Jisu Karisito, kei ira lewe i lomalagi, kei na nona Yalo Tabu. Ko era veituberi vei Jisu ena mataka nikua, ena noda na vulica vata tiko na nona vosa. Tiko na vakanuinui na vukei keda na Kalou, ka da na masulaka tale ga ena mataka nikua me veivuke na Kalou ena noda bula, ka vakataudeitaki keda na veigauna veilecayaki eda bula donuya tiko. Bera ga ni da tekivu, dua saka tale mada na noda masu. Kemuni saka neimami Kalou, keimami dabe, keimami rogoci kemuni ena mataka nikua, ni vakayagataki kina nomuni lumuti. Qasenivuli Navi, mataka nidai. Ni vosa mai Turaga, keimami sa vakarorogo nomuni tamata. Vinaka vakalevu na nomuni loloma tawayalani ena mataka nikua. Ka keimami vakaivotavota vata kina. Me laveti me rokovi tiko ga kina na yacamuni. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu na neimami iVakabula. Io, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na yadra rawa na mataka nikua. O yau sa kavi sara toka ga na bogi. Ka levu na vakatataro cakava tiko, ka da tau o Filo. O sa qai kila tu kina sa daylight saving. Sa kaci makawa tu beka. Io, au vakavinavinaka ni rawa ni tou sota mataka nikua. Au vinaka tale ga ni rawa ni tou matua. Ni sau na gauna, e vica na iwiliwili e tiko, sega ni lati keda, toso tiko. Okay, mataka nikua, Recording in progress. Mataka nikua tou na raica tiko kina dua na vuli, tou na vakasotara tiko ga kina e rua ga na iyaloyalo. Dua na gaunisala rawarawa me rawa ni da kila kina na ka e veitalanoataki. Na noda raica na vanua era kauti mai kina na iyaloyalo vata kei na noda biuti ira vata na tiki ni Vola Tabu ya se na wase ni vola. Tou raica na veivosa, na veivakasama ko e takoso. E dua na gaunisala ena vukei keda me da raica tale ga na vanua e rai tiko mai kina o koya e volavola i sa na dua, me rawa ni vaqara kina o koya na vosa me vakaisulutaka kina o koya na iyaloyalo koya a raica tiko. Okay, keitou a sa veitalanoa tiko dua na gauna. Kevaka na rawa ni totolo na nomudou vakasama ni cici, keitou cici lesu vakalailai. Vakasamataka dua na gauna au a vakamacalataka tiko na veileti dina koya e caka tiko ena Vakatakila wase 13, e? Na cava dina e saga tiko na tevoro ena Vakatakila wase 13? Na ka e cakava na tevoro ena Vakatakila wase 13, e laurai votu mai na ka e vunau mai tini toka kina na Vakatakila wase 12, tikina 17. Na nona cudru vua na lewe na gata levu, qai lai ia na veivala vata kei ira na kena vo ni cava? Ni nona kawa. Io. E tu vaqo, o ira sa vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu, e? Those who keep the commandments. E? Sa taura tiko ga, e? Of God and the testimony. Okay. No, ni baleta ya na ivalu via cakava o koya mai na sogo ni wase 12, qai dola na wase 13. Sa vakamacalataki kina na nona sa na vakayacora o koya na ivalu ka tuvatuvakataka mai o koya ni sogo na wase 12. Sa namuraka mai kina o koya na cava? Na ivunau e 10, matai ni vunau, karua ni vunau, e ke toka mai o koya. Me yacova na kena ikava ni vunau, me cakava o koya e dua na ivakatakilakila, lai butakoca mai kina o koya na gaunisala ni nona veivakatakilakilataki na Kalou mai na Veiyalayalati Makawa, vola nei Mosese. Na ivola cava? Vakarua, e? Wase vica? Wase 6. Vauca me ivakatakilakila e ligamuni, Ka me ra vaka na iukuuku ena maliwa ni cava? Ni matamuni. A taura, e? Toka na ivunau qo, qo. Vakavulica vei ira luvemuni. Ra tiko i vale. Vola ena duru ni sogo. Ra lako yani, lako mai. Davo se duri cake. O na raica su kina. Vakatakilakila ligamuni. Ukuuku ena maliwa ni matamuni. Baleta ni saga tiko na tevoro na nona ivunau na Kalou. Ena Vakatakila 13. Sa qai lai drema o koya qo, qai mai musuka o koya e dua. Ni sa vakatakilakila tiko ga na yadredra vata kei na ligadra imatau. Okay. Oti a sogo na wase 13. Sogo ga na wase 13, dola na wase 14. Dola na wase 14, sa lai laurai sara tiko kina ena tikina e 4, tikina e 6. Na cava e laurai ena tikina e 6? Nodratou vuka mai na cava? Agilosi le tolu. Agilosi le tolu. Kacivaka mai o koya na itukutuku ya, na itukutuku vinaka sega ni oti rawa. Vakarokoroko vua na Kalou, sa yaco na nona gauna me lewa. Vakarokoroko vei koya e buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa, ni qai laurai ya. Sa kautaka o koya mai vei na malanivosa ya? Ko sa lai kauta mai na vanua e 10. Io, baleta na Siga Tabu, wase 20. Ni Lako Yani tikina e 8 kei na 11. 8 kei na 11. Io, koya kautaka o koya na tikina e 11 mai na malaini ya. E? Okay. E ya na ka iko sa raica na vanua e qito kina o koya. Okay, ni toka vaya na vakasama, kena ibalebale tevoro sa saga e sa dua, lai saga mo koya me kea. Basika na wase 14. Ratou tukutuku na agilosi le tolu me ratou mai vakadeitaka o ratou na ka e via yavalata na tevoro, ka biu tu qori na Vakatakila 13. Sega ni se veisau, e vakadeitaki tiko na vakasama ya. De so na tamata e tukuna me veisau, sega, na talai mai lomalagi ratou mai tukuna. Vakarokoroko tu ga vua na cava? Vua na Kalou. Kua ni vakarokoroko vua na gata ya. Rawata na nona ivakatakilakila e dua na gunuva na wai ni cudru. Okay, raica ni vakatikina na nomu study, vanua iko sa rawa ni wavoki tiko kina. Okay, mataka nikua au sega ni biuta tu na PowerPoint. Okay, au sega ni biuta na PowerPoint, e? Rawa ni vukei kedatou. Kevaka e dou vinakata me tou qai lesuva tale e dua na gauna vata kei ira tale na wekadatou, ke rawa ni tou qai lesuva tale. Mataka mada ga nikua, me rawa ni vukei kedatou, me rawa ni tou dau biuta vata na iyaloyalo, e? O sa raica rawa toka na kena sui, na nomu vakamacalataka, sega sara ga ni dredre. Mo sa raica rawa toka o iko. Okay, dolava nomu iVola Tabu na yasana ruarua. Dolava toka na Lako Yani wase 19. Dolava na Vakatakila 14. Kedatou sa na vakarau vakasotari rau na cava? Na wase ni vola. Okay, ena toro toka na gauna nomu wiliwili, kevaka iko wiliwili mo study. Ia o sa wilika toka vakavinaka, iko na rawa ni raica kina na iyaloyalo ka veitalanoataki tiko. Okay. Ko toqori, e to vavinavinaka, e? Caka vuli, caka tiko mai Okaladi. Lakolako sa via matau tale ga vei ira na nodatou style, e? So na gauna tou vakasotara tiko ni Vola Tabu. Okay. Sa ciqoma tale ga ni so na gauna vukataki vei ira so na taro. Liu dredre nodra saumi taro, oti ya sa rawarawa nodra saumi taro. Sa rawarawa kina saumi taro, sa ra qai vakila tale o ira ni rawa ni dau tarogi tale ga na cava? Na nodra saumi taro, e? Saumi taro ga solia mai, tarogi tale na saumi taro ya. Gauna sa via lai matau kina vei ira, era qai kidacala, tarogi tale na saumi taro ni nodra saumi taro. Na ko mera taqomaka kina, e? So na vanua da vakila e tubu tu. Ena vanua da lako kina, e veivuke tale ga, e tubu tale ga kina o yau. Au raica tale kina e so na vakasama au a sega tu ni dau raica. Ena gauna ga keimami wilika vakamacala tiko kina. Gauna vata ga e takoso vei au tale kina e dua tale ka au toboka rawa tale kina. Au a sega ni raica na gauna au dau vakamacala tiko kina e liu. Bale, e sega ni ratou vakavinavinaka tiko ni ratou tubu, e sega, e levu tale ga kina tubu ni da dau wasea. Levu sara na tubu ni wasea. Okay, qo. A tiko rua qori. Okay, ka tou na cakava. Tou sa na vakaraica. Lako Yani wase 19. Na vakavakarau ni nona mai vosa na cava? Na Kalou. E? Me kacivaka o koya na domona. Nanuma tiko. Kedatou a sa tara oti mai. Lako Yani wase 19. Kevaka tou a tiko kece kina. Na Lako Yani wase 19, qori na vakavakarau kei na kena mai sainitaki na veidinadinati. The consultation. Kemudou nanuma tiko na vosa? Kalou tukuna vei Mosese, lai tukuna vei ira, qo na ka au vinakata meu cakava. Vakamacalataka o Mosese vei ira na tamata. Ni tukuna na Kalou qo, yavutaki mai na ka sa cakava oti, ra kaya na tamata, set, ka sa tukuna na Kalou keimami na cakava. Oti ya sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, okay, oti, bogi tolu au na lako mai. Au na lako mai na oloolo, au na vosa vei iko me daru veivosaki. Me ra rogoca tu na cava? Na tamata. A toro tiko, e? Me ra rogoca na tamata. Kena ibalebale na voqa ni domo e vuka tu mai vei? Maliwa lala. Rrrr. E? Rogoca na itukutuku ni agilosi le tolu. Ratou vuka na maliwa kei lomalagi kei vuravura. Koya tau i vuravura qai kaci. Se vakayagataka na tukuna toka na Vakatakila e vuka tu, vuka. Koya vuka. Kena ibalebale, na itukutuku e vuka mai vei? Maliwa i lomalagi kei vuravura. E sara ga na ka yaco na nona vosa na Kalou mai na ulunivanua. Ra rogoca na cava? Ra rogoca tu na tamata. Okay, au nuitaka ni sa na via matata tiko ya. All right. Lako Yani wase 19. Wilika na tikina e 2. A kune? Okay, awa, mo raica mada ya, we. Vosa ga, vosa mada ni se bau raica. Okay, Lako Yani wase 19. Raica qo. Qo na gaunisala rawarawa, o vakaraica, e dua tiko ga na itukutuku takoso tiko. Okay. Lako Yani wase 19, tikina e 2. Okay, 2, 3. Tou kerei Nabuka mada, e? Nabuka, nomu mada mai na tikina e 2 yani, Lako Yani wase 19. Tou kerei Tamai Talaite, nomu mai na Vakatakila 14, tikina e 1. Okay. Tou sa liu na Lako Yani. Lako Yani wase 19, tikina e 2. Ni ra sa lako tani mai Refitimi, a sa yaco ki na lekutu loaloa. A sa yaco ki, ni ra sa lako tani mai Refitimi, a sa yaco ki na lekutu mai Saineai, era sa qai tiko ena lekutu loaloa. Io, era sa tiko na Isireli ena yasana koya sa donuya na ulunivanua. Okay. E na ka iko rawa ni cakava qo. Ka iko rawa ni cakava, vaka me rua nomu table, e? Biuta sara qo na Lako Yani wase 19, biuta sara qo na Vakatakila vica? 14. Matai ni poidi qori, naba dua iko vakasotari rau. Okay. I brother Manoa, e qo iko sa tukuna, era sa tiko na Isireli ena yasana koya sa donuya na cava? Na ulunivanua. Okay, koya dolava na Sin. Dolava o koya na vanua, na vanua yaco tiko na Sin qo. Laurai ni talanoa qo e caka tiko mai vei? Na ulunivanua, e? Dua na ruku ni ulunivanua cavuti tiko. Okay. E, brother Manoa, wilika mada mai na Vakatakila 14, tikina e 1. Ia kau a vakaraica ka raica e dua na Lami sa tu ena ulunivanua ko Saioni. A sa tu vata kaya e le 140,000. Sa volai ena yadredra na yaca kei na yaca i Tamana. Okay. 144 na cava? Na udolu. Okay, na cava iko sa na vola toka na kedrau veimamamarau? Okay. Na ulu ni cava? Ulunivanua. Ai, yaco tiko na ulunivanua ena wase 19, ulunivanua ena wase 14 ni Vakatakila. E? Lako Yani 19, Vakatakila 14. Okay, yaco tu qo na dua na ulunivanua, yaco sara qo na dua na ulunivanua. Okay, raica na nomu gauna ni study. Iko rawa ni vakawilika na wase 14, iko rawa ni cici sobu sara, o vakaraica kece na Lako Yani wase 19. O vakaraica sobu kece tiko na wase ni vola ya. O na raica na vanua rau sota toka kina. Lekaleka toka ga na vanua e ologa ena Vakatakila. Ke kau sa na ka rawa tu ga Vakatakila, iko na cici wale tiko ga mai qori, mai na Vakatakila e wase 14, tikina e 1 me yacova ga na 5. Ni bera ni tekivu na cava? Na vakamacalataki ni agilosi, ratou na agilosi, e? Sa nona matai ni agilosi. Okay. Ni o na wilika tiko na wase 19, iko rawa ni yaco sara tiko na wase 23. Ke ko, io, no, sega ni dredre ya, na gauna ga iko raica kina. Sa matata ga vei iko na cava via cakava, sa na vakasotara tiko ga na italanoa. Okay. Raica, lako mai na wase 19, lako yani tikina e 23. Wilika mada, na cava e tukuna tiko. Nei cei mada. Okay, kai Nabuka, nomu tale mada ya. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, e sega ni cabe rawa ki na ulunivanua ko Saineai ko ira na tamata, ni kemuni a vakaroti keimami me kevaka dua e lana na ulunivanua ka vakatabuya. Okay. O sa na raica na vanua ra toka kina o ira, ira me ra tiko ga mai vei? Ra. Ra tiko ga na ulunivanua, ena ruku ni ulunivanua. Ni o na raica na Vakatakila 14. Ra tiko ga ira na cava, mai na cava? Mai na ulunivanua qori. Mai Saineai ko cavuti tiko qori. Okay, ra toka ga kina vakadua. Okay, Matasave. Soti au, nomu iko na kena ikatolu tou raica, e? Kena ikatolu, nomu mai na tikina e 1, 3 vata kei na 6. Lako yani. Lako yani, 19. Ia. Tikina e 1, 3 kei na 6. Tikina e 1, ni ra sa lako tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita, ena kena ikatolu ni vula, sa ra qai yaco ena siga koya kei na lekutu loaloa mai Saineai. Tikina e 3, a sa lako cake vua na Kalou ko Mosese, a sa kaci vua ko Jiova mai na ulunivanua ka kaya, mo vosa vaka oqo kei na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira na Isireli. Tikina e 6, ia dou na matanitu bete vei au kei na vanua tabu. Oqo na vosa mo tukuna vei ira na Isireli. Okay. O na raica mai na ruku ni ulunivanua, o cei ra tiko kina? Isireli. O ira na Isireli. Ni ra cavuti na Isireli era tiko qori, e vica tiko, era wasei tu vakacava o ira? Rua. Okay, na nodra wasewase, era lako tu ga mai na nodra matavuvale, na nodra yavusa. E vica na yavusa? 12. E 12 na yavusa. A taura? E sa vakaraica, okay, dua na 12 na yavusa tiko qori. Okay. Tiko ga kei na nomu vakasama. E tamai Talete, wilika tale mada e dua na malanivosa basika qori na wase 14 tikina e 1, ko iko wilika tiko. Tou nanuma ni na semati i Vakatakila 14 kei na ruku ni ulunivanua oqo. Na cava oqo? Sa tu vata kaya e le 144,000. Na rogoca 144,000 qori, e kau mai vei? 12 tribes of Israel. The tribes. I vei na vanua iko lai raica tale kina qori? Wase e 7. Tikina e 4, 5, 6, 7, 8. Dolava nomu wase e 7. Au a rogoca na kedra iwiliwili era sa volai, sa le 144 tale ga na udolu. Sa volai vei ira kece ga na nodra veiyavusa na luve i Isireli. Sa qai lako sobu. A taura, kena ibalebale tou sa raica tu qori. Vakataki ira ga na keba toka na ulunivanua o cei? O Saineai. O ratou na yavusa 12, era toka ruku ni ulunivanua qori. So tou sa raica ke. Sa wasei tale ga vaqori mai na ulunivanua o Saioni. Na 144,000, vaka me vakalaurai tiko na kedra iyaloyalo na cava? Na yavusa vata ga qo, ni ra dabe tiko. Ibalebale tou sa na veivakaraica toka, tou sa qai tekivu. Kena ibalebale na iyaloyalo qo e via cava? E tukutuku e lako tiko qo, e veitautauvata tiko ga. Dua na ka veivakadeitaka tiko kina na Kalou. Okay. Ya na kena ikava, e? Kena ikatolu. Okay, lako mai na kena ikava ni poidi tou na veitara. Lako yani, lako na tikina 16. Kerei cei me rawa ni wilika vei kedatou? O Meme, Meme kerekere no mada ya sita. Okay, kerei. O tale tiko. Okay, o ni tana kimbu. No mai na tikina e rua, e? O tia tou wilika oti ruarua, tou qai vakarogoca na cava na poidi tou ratou break ya. Okay, kerekere tou sa wili. Lako Yani wase 19 tikina 16. Io, kedatou sa na rua ga na wase ni vola qo tou cici kina. Naka. A sa yaco ena bogi tolu ena mataka, sa qai ia na kurukuru kei na livaliva. A sa dua na oloolo ena dela ni ulunivanua. A sa ka levu vakaidina na domo ni davui. A ra sa sautaninini kina na tamata kece ga sa tiko ena nodra itikotiko. Naka, na itana tikina e rua. Vakatakila wase 14 tikina e 2. Ia kau a rogoca e dua na domo mai lomalagi, vaka na domo ni wai e vuqa, ia sa vaka na domo ni kurukuru levu. Au a rogoca tale ga na domodra era qiria na nodra api. Okay, na cava tou sa raica tiko ya? Dou vakasotara mada, na cava dou toboka rawa? Na davui kei na kurukuru. Davui, kurukuru. Koya rogo tiko mai vei? Saineai, rogo tale ga qo Saioni. Rogo tale tiko i sana qo. Davui mai Saineai, me vaka, i sana qo lako tiko me vaka na cava? Na ra qiria na nodra cava? Nodra api. Io. E? E cava na mai na Lako Yani, o ira na italanoa, na kena ka yaco, na vakavakarau, ni bera ni vakarogotaka na Kalou na cava? Na lomana, ko na ivunau e 10, Lako Yani wase 20. E? Ko na vunau e 10 vata ga, ko sa saga na tevoro me buturaka vua na cava? Na wase 13. Wase 13 ni Vakatakila. Wase 14. Ni bera ni ratou mai tukuna na agilosi me vakadeitaki tale na itukutuku yani se bera ni kau tani. Sa cava? Bau, sa vakaraitaki tale mai na scene vata sara ga. E tautauvata koya caka tiko mai vei? Mai na wase 19 ni Lako Yani, e? Okay, nanuma, e cava, vaka e rua nomu column. Tiko sara qo Vakatakila 19, Lako Yani 19, tiko sara qo Vakatakila 14. Iko sa qai vakasotara tiko mai. Okay, kurukuru, livaliva, davui. Kurukuru sara qo, lako vata na cava? Domo ni api. A na cava? Musical instruments, e? Musical instruments tale ga, ko na davui tale ga ko rogo tiko vei? Isa na dua. E? Io, vadugu tiko ga na kuru, ono tiko mai dua uvu davui. Sa na qo vadugu tiko na kuru, rogo tiko na domo ni cava? Ya ni vakatagi qo. Okay, tou raica na kena ikalima. Wilika na tikina e 4 mai na Lako Yani. Tou lesu tale mada mai vei Filo, e koro na rogoci keitou vinaka tiko se bera tiko nomu. Koro e tavale tiko na ulu toba valagi. Wa, e kuva e o drou bunu goni valagi. Warai, baleta ni warai ni tu ma valu tiki, e qo e dua tani na vale. Sa ratou wiliwili tiko na ratou qori, please tavale. All right, set. Tou lesu tale vei cei? Lesu tale mai vei Nabuka, e? Nabuka, kerekere, nomu tale mada mai na tikina e 4. Tikina e 4, tamata Laiti, nomu mai na tikina e 3. Vakatakila, e? Nabuka wase 19. Lako Yani. Okay, vakarau? Tikina e 4, Lako Yani wase 19. Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka na taba ni keli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Okay, na cava keitou raica qo? Na vanua era tekivu mai kina na tamata, era lai vakabulai mai vei? Ijipita. Ai, na ra tekitekivu ko ra mai yaco kina ke, era vakabulai mai Ijipita. Io, raica na itekitekivu ni tamata, era vakabulai mai vei? Ni o lako mai na wase 14 tikina e 3. Tamata Laiti? Era sa meketaka na meke vou ena mata ni tikotiko vakaturaga kei na kei na matadratou na ka bula e va, kei na matadra na qase, a sa sega e dua sa kila rawa na meke koya. O ira ga na le 144 na udolu, era sa vakabulai tu mai vuravura. Okay, a ra na veivakabulai qo. Vakabulai mai Ijipita. E lala ni ulunivanua o Saioni qo, ra vakabulai mai vei? Vuravura. Mai vuravura. Okay. Tou sa reverse tara tiko ya, e? Ke babale, tou sa raica na itukutuku rau lako qo, itukutuku qo rau veiwekani vinaka sara ga. Okay, tou tosoya sobu. Lako tale mai na Lako Yani wase 19. Matasave, kerekere nomu tale mada mai ya, e? Lako mai na tikina 15 o iko. Okay, Naitana Kibo, nomuni mai na tikina e 4. Okay, tou na vakasota, tikina e 4, e, Vakatakila. Vakatakila 14, tikina e 4, o Naita mai Lalsing, tikina 15 ni Lako Yani wase 19, Matasave. Okay, Matasave, sa ready? Ia, sa. Mai. Lako Yani 19:15. A sa kaya ko koya vei ira tamata, mo ni vakarau tu me waraka na bogi tolu. Kakua ni torova na yalewa. Okay. Kena ibalebale cava e via tukuni ya? Vakasavasavataki, vakatabui na bula. Vakasavasavataki, vakatabui na bula. Kua ni torova na cava? Na yalewa. Okay, raica na tikina e 4 ni Lako Yani wase, ni Vakatakila wase 14. O ira oqo era sa sega ni ca kei na yalewa, ni ra sa sega ni veiyacovi kaya e dua. O ira oqo era sa muria na Lami ena veiyasana sa lako kina ko koya. O ira oqo era sa vakabulai mai vei ira na tamata me ra isevu vua na Kalou kei na Lami. Okay, e cava vakasama tou sa raica kea? Era oqo era sega ni ca kei na yalewa. Cava tukuni tiko mai na Lako Yani? Kua ni cava? All right. A taura, dua sa mai taura kena vakayalo, dua e taura tiko mai na veivakasavasavataki. Na kena iyaloyalo vakacava? Vakayago ni na dewa ki na nodra bula vakayalo, e? A ratou raica? Okay. Kena kena na Kalou sa veivakadeitaka na cava? E tukutuku via tukuna tiko na Vakatakila. Biuta mai o koya. E yaloyalo vata sara ga ni veika e yaco tiko mai na ruku ni ulunivanua o Sinai, ena gauna vakarogotaka kina na ivunau ena imatai ni gauna. Okay. Kena ikavitu. Raica tikina 13. Lako Yani wase 19, tikina 13. Lesu tale mai vei nei Meme, ai? Meme. Io, io, Lako Yani wase 19, tikina 13. Naitana Kibo. Nomuni tale mada mai na Vakatakila 14, tikina e 5, e? Okay, drau wili vata, wili Meme. 13, me kakua e dua me tara ena ligana, ia ena lauviri dina ena vatu, se lauvana, se manumanu, se tamata, ena sega ni bula, ni sa rorogo vakadede na davui era na qai toro mai ki na ulunivanua. Vakatakila wase 14 tikina e 5. A sa sega ni kune e gusudra na lasu, ka ra sa sega ni cala. Okay. Raica ni o Meme kena wilika vata tikina 14, e? Cava e tukuni tiko mai kina? Sa lako sobu vei ira na tamata mai na ulunivanua ko Mosese, sa vakasavasavataki ira na tamata, era sa sava na nodra cava? Isulu. Na nodra isulu. Lako vata mai na 13 kei na tikina 14 ni Lako Yani, e? Kena ibalebale, vinakati na tamata me ra bula cava? Savasava. Era savasava, e? Okay, o Naitana Kibo, kerekere ni wilika tale mada nomuni tikina e 5. Tikina e 5, a sa sega ni kune e gusudra na lasu, ka ra sa sega ni cala. Kena ibalebale, era tamata cava? Savasava. Era savasava. Era savasava. Okay. O ira tale dua, sa na dua. Kua ni tara, vakasavasavataki ira. O ira sa na qo, sega ni kune gusudra na lasu, ra sega ni cala. Era tamata savasava ra tiko sa na qo. Ia na ka vata sara ga e cakava na Kalou vei ira ena matai ni gauna, veivakarogotaki kina o koya na domo. Okay. Lako mai na Lako Yani wase 19, tikina e 8. Kena iotioti ga vei kedatou mataka nikua, e? Okay. Mai Taleti, kerekere, wilika tale mada mai ya. Sa Lako Yani. Vakatakila wase 14, tikina e 8. Tikina e 8. A sa dua tani tale na ikarua ni agilosi sa muri ka kaya, sa bale, sa bale ko Papiloni, na koro levu, ena vuku ni sa vagunuvi ira kece ga na veimatanitu ena waini cudru ni nona dautaga. Ei, Lako Yani wase 19. Tikina e 8. Ke a ra sa vosa vata na tamata kece ga ka kaya, a ka kece ga sa kaya ko Jiova keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. Okay. Ka kece ga tukuna o Jiova keimami na cava? Keimami na cakava. E raica vata na wase 14 tikina e 5. 5. Io. A sa sega ni kune gusudra na lasu, ka ra sa sega ni cala. Okay, sega ni kune gusudra na cava? Na lasu. Na lasu. E tukuna toka mo ira mai sa na ulunivanua, ka kece ga tukuna o Jiova keimami na cava? Rogoca. Io, keimami na cakava. Alright. Oti ga yani, na oti ga na itukutuku ni Vakatakila qori. Mai na tikina, wase 14 tikina e 1 ki na 5. Sa ratou vakarogotaka na agilosi lewe tolu na itukutuku mai vei? Mai vua na Kalou. Me vaka sara ga na nona vosa na Kalou mai na ulunivanua. Vosa koya vei Mosese, ra vakarorogo tu na cava? Na tamata, ni lalata mai na maliwa lala ya na domo ni Kalou. E lala vata ya, tou raica ni ratou mai kaburaka tale toka na agilosi le tolu, matai. Vakalesuya tale koya na vakarokoroko me soli ga vua na Kalou. Na Kalou qai tukuna o koya, ko buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa. Gutuwa tale tu mai o koya na loma ni cava? Ni vunau e 10, ko qai kaburaka na Kalou mai na ulunivanua. Ena Lako Yani wase 20. Ko rogoci toka na Lako Yani wase 20. Okay? Vale, sa ra vakaraica toka na itukutuku qo, na iyaloyalo ga ni ka yaco tiko sa na qo, ko mai via vakalesui tale sa na dua qo. Me kena sa na vadabera toka na vakamacala, sa na qai vakaraica toka kina na itukutuku ni agilosi cava? Lewe tolu, kei na vanua via direct-taka tale kina o koya na cava? Na rai. Ni ka via saga na tevoro, ena Lako Yani wase, ena Vakatakila wase 13. Ke via vakadodonutaka o koya. Na nodratou na lako mai na agilosi le tolu. Ia o koya ni bera ni cakava na itukutuku na agilosi le tolu, e vakalesuya tale na rai. Qo e mataqali vata sara tiko ga ni ka e yaco mai na ruku ni ulunivanua o cei? O Sainai. Bera ni vakarogotaka na Kalou na nona ivunau. Koya ko ratou sa qai gutuwa mai kina na agilosi le tolu. Ratou ka ga ratou mai cakava ratou. E vakalesui tale na vakarokoroko vua na Kalou. Na Kalou na Dauniveibuli. Na raica ga ratou itukutuku. Vaka me ratou veivakadeitaka o ratou, sega. Na Lako Yani wase 20, se na ka me baleta na ivunau e 10. Ko via mai buturaka na tevoro. Volai toka qori na Vakatakila wase 13. Sega ni se veisau, koya se dabe vinaka sara tiko. Okay, a tou veitalanoa mataka nikua, au raica sa na kaloko. A vakilai kina tu kea. Ia so na gauna sa lai koro na vakaraica tiko kina on how to study the Bible for all its worth, e? Na gauna iko na qai veitalanoa tiko kina na Lako Yani, na Vakatakila 14, tikina 6, ko sa tarai keitou tale sumi kina talatala Lepani. Ke sa dabe ke sa qai vakaraica toka vaka sa, okay, sa vunau iko na build up yani kina. E? Build up yani kina nomu itukutuku sa qai, sa vaka mo sa raica tiko na iyaloyalo. Dua na vatavata, dua na yavu iko sa butu toka kina. Okay, dou via tukuna dua na ka? Se rawa ni vakilai tale qori, Master. Io. Se rawa, io, nanuma mataka qo, e? Mataka qo tou via mai kele kea, e? Dou sa rawa ni, dou sa vola toka qori se? Se. Io. Ei. Rawa ni tou qai mai nodatou sota mataka ni mataka. Tou sa qai mai biuta vata na Vakatakila, na Lako Yani wase 20 tikina e 1 ki na 17. Tou qai biuta vata kei na nodratou itukutuku na agilosi, matai ni agilosi, nona itukutuku na karua ni agilosi, nona itukutuku na katolu ni agilosi. Ni tou vakasotara vata tiko vata kei na cava? Lako Yani wase 20. E? Na kena, na itukutuku dina koya rogo mai vei? Mai vua na Kalou. Koya vuka tu mai na maliwa lala era vakarorogo tu na tamata ena ruku ni ulunivanua. Keitou sa qai vakarau raica qo na itukutuku na agilosi le tolu. Koya vuka tiko na maliwa kei lomalagi kei vuravura, kena ibalebale ratou sega ni tau. Na itukutuku ya vaka me vuka tu ga mai vei? Nona tu, ova tu mai maliwa lala. E? Maliwa lala. Okay. Okay, na itukutuku ova mai maliwa lala, tou na biuta vata ni mataka. Koya vuka mai maliwa lala na wase 20 mai Saineai. Koya vuka mai na maliwa lala qo ena wase 14, tikina e 6 ki na 11. Kena ibalebale, gauna nomu lako nikua, wilika rawa tiko na Vakatakila 14, 6 ki na 11. Oti ya, saga mo raica vata toka vata kei na Lako Yani wase 20, tikina e 1 ki na 17. Ari homework levu. Sega, iko na tiko wilika toka ga, lako, lako, iko sa na raica rawa eso na ka. Tukutuku na agilosi le tolu, vei na vanua e fit kina ke o koya. Tukutuku nona agilosi, e? Karua ni agilosi, vei na vanua e fit kina. Katolu ni agilosi, curu i vei? Aroni, Rose keitou? Naka. Dua na ka. Mai, tavale. Ko qo e se bera na kena conclusion, me qai tou vakaraica tale mataka. Io, tou sa na cakava vakalalai. Okay, set. Tou cakava vakalalai, me rawa ni vukei kedatou qo, vaka vei au, vaka au via vakaveikilaitaki kemudou kei na dua na iwalewale tale ni study, e? Naka. Okay, me rawa ni dou vakila na vanua keda rawa ni veiladeyaki tiko. Okay, ena, io, rawa ni so e tukuna vaka via vereverea vakalailai, sega, sega, qo e rawarawa. Ena vukei iko mo raica na iyaloyalo kei na vanua e caka tiko mai kina na kere iyaloyalo. E? Vanua lai kerea mai kina o Joni na vosa me vakaisulutaka kina o koya na iyaloyalo ni ka koya e raica tiko o koya. Ni iyaloyalo vakaraitaki tiko qori vua ena Vakatakila. Iyaloyalo sara ga ni ka yaco tiko mai Senadua. Koya sa qai lako ga ki na vanua ya, qai lai kauta mai o koya na vosa e vakayagataki tiko mai kea, me mai vakaisulutaka kina o koya na iyaloyalo koya vakaraitaki tiko vua kina. Ya na vuna iko na raica kina e levu na vosa e cava? Ra veitautauvata tiko. Tautauvata tiko. Na iyaloyalo iko raica ra veitautauvata. Kena ibalebale, me rawa ni vakamacalataka vakavinaka na vanua o toka kina qori na Vakatakila. Ena matata ni o na lako ena vanua e toka mai kina na yavu ni vanua e raica tiko o Joni. Se vakacava ratou na Henibua? Wananavu, vinaka. Au nanuma ni vinaka me vaka baleta sa dede tou cici tiko mai. Tou branch out vakalailai, e? Rawa ni dou trainitaki tale ga. Lakolako sa na matau tale ga vei kemudou na vasutara na. Baleta kevaka sa na soli tiko ga yani, e vica na gauna tou lako mai ya. Vaka tou cakava devotional, tou taura dua na vica na tiki ni Vola Tabu, tou qai vasereka tiko mai kina na cava na lesoni rawa ni da vulica, e? Qo, au nanuma ni vinaka me tou cava. Tou dabe yani na wakatu ni vanua koya. Yaco tiko na veitalanoa, me ra na raica na yaloyalo levu. Okay, sa donu ya, a voleka sara meu tukuna Taci Ruasavu. Okay. E mataka tou na qai mai raica keda tou biuta vata na Lako Yani 20 vata kei na Vakatakila 14, tikina e 6 ki na 11. Tou vasotara, e? Okay. Nanuma tiko. Okay, au na vinakata tale ga. Okay, mo wilika vata na wase 21 ni Lako Yani, e? Wase 21 kei na wase 22. Nanuma qo. Nona mai cava na nona vosa na Kalou. Sega ni cava ni sa oti. Na cava era sa cakava na tamata? Sa rere, sa tukuna me sa cegu. O ira ga sa tukuna na tamata me sa cegu, sa rauta, sa rauta. Mosese. O cei me vosa? Sa vosa ga o Mosese. Kalou me tukuna ga vei Mosese, Mosese qai tukuna vei ira na tamata. Tukuna vaqo o koya, vosa ga vei keimami, keimami na vakarorogo. Qai dola na wase 21 me yacova na 22. Sa vosa mai na Kalou vei cei? Vei Mosese. O Mosese sa qai tukuna vei ira na tamata. Mosese sa qai tukuna vei ira na tamata, sa vola toka o Mosese me ra kila na tamata. Koya na vu ni vakasama ya, ena ka kece ya e tukuna tiko na Kalou. Dou raica dua na clip lailai e cakava tiko o Mata Save. Na gauna au vakamacala tiko kina me baleta na ivunau, e? Na ivunau a sega vakadua ni a nei Mosese. Vola na Kalou ena vatu, ko vola o koya ena ivola. E nona taucoko tu ga na Kalou na ivunau ya. E mai vola ga o Mosese ena ivola. Ni ra sa cava na tamata? Ni ra sa rere. Ni ra sa sega ni taura rawa o ira na domo ni kurukuru. Na davui rogo tiko ya, sa kuri tiko na ulunivanua. Toka kea na buka waqa. Qai curu mai dua na mala ni vosa. E curu botea mai na rorogo tatamosamosa kece. Ra kaya vei Mosese, sa yalovinaka, sa vosa ga iko vei keimami, keimami na vakarorogo. Kakua ni vosa mai na Kalou, de keimami qai mate. Okay, koya ni tou lako tiko mai qori na ivola ni Vakatakila. Kau kerea tiko kina, rawa ni dou wilika vata sara tiko ga mai na wase 20. Kina na ivola ni Lako Yani, vosota. Wase 20 me yacova na wase 22, e? Tou na qai mai tara toka ya. Me baleti iratou na agilosi, tou na mai tara tale ga kina na, tou qai vasiroma toka ga mai vakalailai. Mai mata na itukutuku na matai ni agilosi vata kei na vanua e 10. Okay. Kai. Ia na kena vosatari, vosatari tu ga na tikina e 1 kei na 17, kei na 6 kei na 11. Kece na wase 10, wase 20, tikina e 1 me yacova na 17, koya na rawa ni tara tiko mai o koya na nodrau itukutuku ni matai kei na karua ni agilosi. Na itukutuku na katolu ni agilosi, ko na vakaraica, koya ni rau veisotari tiko mai. Kei na wase 21, kei na wase 22 ni Lako Yani. Ko na sa mai vosa o Mosese vei ira. Baleta ni ra sa rere o ira ni rogoca na voqa ni domo. Baleta au sa na biuta rawa toka ni qori, iko na vakasotara vata. Tukutuku ni katolu ni agilosi vata kei na wase 21 kei na 22 ni Lako Yani. Matai ni agilosi, rau sota toka rau vata kei na Lako Yani wase 1, sorry, Lako Yani wase 20, tikina e 1 me yacova na 10. Lako Yani wase 10, wase 20. Sorry. Tikina 11 me yacova na 20. Iko rawa ni biuta vata kei na nona itukutuku ni karua ni agilosi. Okay? Tavale, biuta mada vaya, vakaraica na cava iko raica. Oti ya qai wase 21 kei na 22 ni Lako Yani. Iko qai biuta vata na nona itukutuku ni katolu ni agilosi. Okay. Cakava rawa mada ya, ka vaka tou qai sota na mataka ni mataka. Tou qai dre vakalailai dua na ucuna. E? Gauna iko qai veitalanoataka na vakarokoroko, veitalanoataka na cava, iko sa na vakila na vanua rau cava. Rau veisemati tiko kina na itukutuku, e? Sega ni vuka cala vakadua Vakatakila. Koya me sa dua ga na itukutuku vata kei koya. Okay, koya e cici lesu tale tiko mai. E, Sister Filo, vakaraitaki iko tiko mai, lakolako na dro lai buli roti, keitou se wele tiko ke. Okay. Sa donu? Dou via tukuna tale dua na ka? Mai na Cocolevu? A, na Cocolevu qori se Navua? Naova. Okay, raica, me rawa ni na vukei kedatou vakalailai, me rawa ni tou vakila na cava. Baleta ke sa matata qori, e? Tou na qai tara na vakasama ni na covenant code. Mai na Lako Yani. Tou na raica kina covenant code, tou na raica vata tale ga na itukutuku ni agilosi le tolu. E? A donu. Sa ratou, tou raica rawa mada mai ya, ke tou qai rawa mai sa na qo, tou qai vakamatalailaitaka tale toka. Tou biuta vata na veitiki ni Vola Tabu, na vanua ratou na link kina na ilala. E? Na gauna ga tou cakava rawa kina qori, lakolako tou qai vica tale na study muri tou qai cakava ya, e? O, keitou sa cakava vakalailai qo. Au a toro tiko kina na takoso mai na Wasa Damudamu vata kei na cava? Wasa cava? Wasa Iloilo. Veiwaki vata kei na buka. E? Keitou vakasamataka sega? Sega. Io, io, okay. Meke nei Mosese, meke nei Mosese ki. A taura? Mai na Wasa Damudamu. Lako mai na Vakatakila 15, na meke nei Mosese kei na cava? Kei na Lami. Wasa Iloilo. E, na Wasa Iloilo. Na Wasa Iloilo. Veiwaki, Wasa Iloilo, veiwaki vata kei na cava? Na buka. Na lako yani, na takoso mo ira na wasawasa. Takoso na bogi. Ova toka i cake na cava? Duru. Duru buka. Buka waqa. Keitou a tara tiko mai ya. Isa, rai guileca beka, e? O yali o na buka? O sini tu kina kai. O io kila iko, io, io, rairai a qiri tiko beka i Okaladi na gone. Soli ripoti tiko i. Okay. Okay, e vinaka, so na mataqali study vaya ko tou saga me tou, e? Me rawa ni vukei kemudou, mo dou rawa ni o kila na cava dou kelia. E? Mai na vakasama ni vakamacala tiko ga yani, dou vola, vakasama dou vola. Rawa ni kila, me qo mo rawa ni kila toka so na, mai na nomu lako ga lai teitei se lai harvest-taka mai na sila. Kila tale ga na kurikuri e loma ni veiteitei, e? Kila tiko to, io, sega mada se rawata tiko na itana kibo sega, e? Dre toka na wase qai kurikuri e loma ni tadrua ni laini ya, io. Okay, ko e vukei iko mo rawa ni mo kila na ka iko. Okay, nanuma tiko keda sega ni tiko vata vakadua, na sega ni na veigauna kece ga. Kera vakamacala, e? Ke mani yaco dua na leqa se cava, sa lelevu sara ni kila na ka me cakava. Ke nanuma tiko datou veitalanoa. Talanoa tou cakava tiko, ni qai yaco dua na gauna sa na dua keirau na vakaitavi vata, e? Dua na vakasama ga keirau na musuka vata, dua cakava vakamacala mai liu, 30 na miniti. Sa qai ologa mai au na ikarua ni 30 na miniti. Ke me sa rui lakolako ga dua na gauna, sa cici duadua. Sa cici duadua, e dua vei kemudou. Oti ya, tou sa qai raica vata tale na lewe ni ka e tukuna. Vei na vanua tou nanuma me laveti kina. Vei na vanua tou nanuma me, e? Sa ni pepataki vakalailai. Ena viavia vakarere toka vakalailai na kena irogorogo. Ia na gauna iko sa na matau kina, iko sa rawa ni cakava rawa. Me set to go. A donu? Kua ni yaco mai na gauna ya, boko kece tu na itaba. Veisau na yaca, e? Veisau na yaca, iro mai. Okay, na vakalevu sara. A donu ya, Meme? Okay, o J2 Congo. A donu, J2? A donu, Masta. Vinaka, J2. O Chiture mai ni. O Chiture? Gane Navua, gane Sigatoka. Oi, so. Ei, o gane Navua Sigatoka. Isa, okay, okay, Navua Sigatoka. Eratou mai vale, e? Okay. Okay, sa vinaka vakalevu sara. Sa koya na tou veitalanoa mataka nikua. Au nuitaka ni rawa ni tou lai nikua kina mataka ni mataka. Na tou homework lailai, e? Rogoca ni yalodina nomu wilika, rua na ka, e vica na ka cakava vei iko, dua, o sa wilika rawa. E? So mada vei keda tiko qo, so mada sa wilika vakadua mai na Lako Yani 20 kina 22 se bera. Okay, ke mada gauna qo iko sa na wilika, dua, iko sa na wilika tale na nomu vakaraica vakavoleka, vakasotara vata kei na Vakatakila. Na wase ni vola soli tiko na 14, na itukutuku na agilosi le tolu, e? Tia, sa na tubu na ka iko kila. Kena ikarua, sa na vukei iko tale ga mo rawa ni vakamatautaki iko ena nomu vakasotara tiko na yalayala. E? Vakasotara, okay, qo ga veitalanoataki. Sa na qai yaco dua na gauna e muri sa rawarawa vei iko mo na dreta kena lesoni. Baleta ni ko sa raica tiko ga ena dagodago. E vakataki iratou ga mai Savu. Tou manoa, dua na mataqali tali basikete tiko vei iratou. Sega tale ni caka tiko dua na vanua, e? Eratou kilai ga kina o ratou na sova. Mai na wame loma ni veikau. Macala o Sister Philo sa lai kila se e a rai vakavulica beka vei koya nodratou tata, e? Okay. Sa donu ya, vinaka vakalevu sara nomudou gauna. Vinaka vakalevu na vosota na yadra mai na mataka nikua. Me yacova na mataka ni mataka. A kalougata kemudou na turaga. Vinaka, vinaka, Master. Io, kerea dua tinia ga me nodatou iwase ena mataka nikua. Keitou vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Keitou rawa ni yadrava rawa na mataka nikua. Vinaka vakalevu ratou na luvemuni. Tou vosota mai na veisau ni gauna. Yadra na mataka lailai nikua, me rawa ni keitou mai vulica tale toka nomuni vosa. Tou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Keitou tataunaka na neitou toso na siga nikua. Keitou biuta tiko na qeteqete ni ligamuni. Mo ni maroroi keitou na Kalou. Keitou masu tale tiko ga ena vukudra na taci keitou ra sega ni yaco rawa mai, keitou sega ni kila na leqa cava rawa ni tarai ira. Veisau beka ni gauna, se sega beka na isau ni data. So beka tauvimate, keitou masu na Kalou, mo ni sotavi ira na veivanua era tiko voli kina. Keitou vakavinavinaka na nomuni rogoca tiko neitou masu nikua, vakavinavinaka na nomuni na vukei keitou, me keitou lai vakacakulea tale na nomuni vosa, me yacova ni keitou mai sota na mataka ni mataka. Keitou masu tiko kina ena vukumuni Jisu neitou isoro ka neitou ivakabula. Emeni. Emeni. Vinaka. Na vakabauta ni tou vakavinavinaka vua na Kalou ni tekivu rabailevu tale yani na nodatou vuli. Rawa ni vukei keda ena vuku ni noda veiwekani vata kei na nona vosa na Kalou na iVola Tabu. Vinaka tiko ni vua na qasenivuli na nona veituberi vei keda ena mataka. Ka tou na mai sota tale kei na vatavata ni veiqaravi qo na mataka ni mataka. Vakanuinui vinaka na qaravi itavi ni siga nidai. Me yacova ni tou mai sota tale ke, ni kalougata, ni vakacegu vinaka. Vinaka.